Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zauclouna bammei guay tei asei Duilongbu zaeng 26 di nei tuang kabi swmei cham Tamenglong Times akhatni Gaanphiu Mails tuang headlines pa ndauhloumei. Reymei khou Tamenglong Times tuang headlines khou kumna hylouna bam e. Noney District khou naimei Jadonang Memorial College tuang decennial celebration cum felicitation mung nai kan the. Theikum Duilongbu zaeng 6 nung Taimei le Kukimei ri tanmei ganv khou student ganv nei Phijam Hemanjit Singh khatni Linthoingambi Hijam kabam thay makna tan kan tuang e. Kumna kakai kaikhunc rui Manipur Governor Anusuiya Uikey ta ariu kan the. Delhi tuang Chief Minister Arvind Kejriwal hei atau Tihar jail khou liquor scam zaeng rui bammei hei kapum hei si kei the, kumna coma khou keina theimei nganv pat nu the twna AAP leader Sanjay rui sa kan the. Nei nei nung ta former President of USA Donald Trump rui Butler City, Pennsylvania State khou election rally tat bam khou kata tingkum chuimei Thomas Matthew Crook rui tamei kap tina kanu kuan kaptow kan tuang e. Tiki tingkum 50meipu akhat thu tamei kaptowna thei kan the. Matthew ta ni Secret Service snipers nunc rui mi ding khou tei kaplui kan tuang e. Asei luan Lok Sabha election Nagaland khou rui vote ku bammei Congress MP S Supongmeren Jamir rui bauna sa ndauh kanmei kiu thu Parliament khou budget session ganv khou Naga issue hei sa puni twna kamei rui ndauh kan the. Senapati District Student Association, SDSA ruina Kukimei nunc ru khou thingmei nai bammei hei bu ku the twna sa kan the. Gaurav Gogoi ti hei Lok Sabha khou Congress Party tuang Deputy Leader khang kapalou kan the twna sa e. Kumna Congress Party tuang latding tei ni Lok Sabha Speaker Om Birla khou tikulou kan the twna sa e. Samajwadi Party President khatni former Uttar Pradesh Chief Minister Akhilesh Yadav rui centre tuang BJP government asan mak khou kei puni the twna sa kan the. Tat kanmei nei nei nung Jiribam District khou Taimei kap akhem kanmei thiak tei nuni makmei ndauhna Kuki Inpi Manipur rui mi thiak tei state ruina sponsor swna baanthau kan tuang de twna sa kan the. CRPF tuang DIG Huidrom Premjit hei Taimei rimei nunc le nchamna sw bam tuang e twna KIM ruina khuay tina sa kan the. Chief Minister ruina drug lord nunc ru khou action lai tei chabuan nunc bansin sinthau lak ni tuang e twna Thangmeiband MLA Kh Joykishan rui sa kan the. Khatda rui taanv tuang champa ndauhlou datmei GDS, BPM akhatni ABM education qualification ruina 10 pass swloumei ruina apply swlou nuh puni. Vacancy ruina 44,228. Kage naimei document guay ruina class 10 marksheet, Aadhaar card, photo passport, signature khatni phone number le email ID. Application tigut nimei khammei tingchak ruina Pukpha bu tuang zaeng 5 phou. Khammei swna tingnei lam thei chamlou dat di kho. Chaengmei 28 degree khrina 22 degree Celsius phou. Neimik loukhwan khwang 4 minute 37, khouruina tingzin khwang 6 minute 9 phou. Gaanv khou, muang nai, nei gaanv asaekc, ting parei. Zingbangc muang le ting parei. Asei khang kabi swmei cham thu khou ruina ngalou the, thuanc ku the. Nang aluang khou tau.